Tambu taramna okchabaga loinana panthoi mangangna ikok nona khurumjari. Ngasi su mahausagum mayamgidamakta nungairaba phungawari ama puduna lakjari. Thaina matam amagi warini. Matam asida yamna ingna tapna leiba khul amakhak leirami. Khul asida leiba miyoi pumnamak mabuk mapau yamna pharami. Amana amagi mateng pangnaduna yamna nungaina hingba punsi ama haibado oirami. Matamdo ingel thana loisilakpa Tawan thana haurakpa matamni. Labuktana sangtrik sangba phau pambi singna loina hauduna leiri. Khunza miyoi kaya amana labukta kumduna thabak sunarami. Nupi amana Leima nangi nazanupi adubu lakani hairambadaine. Aho iche lakani hairambani. Hauzik phauba laktine mabo laklaroidaba zatlane. Aikhoina labuk asida lau suba aduga mahakna Aikhoina chanaba haithabo thabu kaitheldagi leiraga thilakpa. Leima nangi nazanupi thabase yamna maramu iko. Khangdreise lairaba imai chanigi punsini. Siba yadabagi aduk hingliba haiduni. Namana cha ani khak leijaba tarabasu aduk nungaina leiriba adudi. Iche aigi thamoi asina pakhatpa wafam amadi leiri. Isa ase hauzikti chawbu mapung pharakli. Leisabi kaina haibado oirakli. Adubu mahangna angang macha amadawna koichat tawningbada tawduna leire. Tawjasanu kaidawgi phataba thabak tawbasu nataba aduba. Aikhoidi thabase nungsikhre. Ise khoi leibagi ima ichana agi tujungba amatta phaudana leiba ngamlibani. Asumna makhoi maselna wari sanaduna leiri. Somdana thaba makhutta khaw ama yaladuna labuk tamna kumlei. Ima khoina labuk kumi haiba adubu asum awang thangba sidana tabrane. Mamit aduna awang lomda amuk yengi. Da makhoi khara leiri base asi soidana oirangani. Asi tamna chatlage. Thaba icham chamba nupi amani mahaki mafamda awaba wakhal khanba haiba adumakhak leite. Matam pumbada momonta noklaga leiba nupini. Khul leikaigi miyoi singna thaba ama chalusi thaba ama tawminasi haina hairakpada hoi haina hekti yathoi. Asigumba mataw asida mahaki mama leimana kayarak chaingangi. Aduba thaba nonganbaga hekta hanagi matawgum tawki. Amaromda onthokna ngangnaba wakraba macha amani. Thabana mapukningda khali. Indal khoige chaksu yaure. Ngasa aina a kaitheldagi leirakpa singju asiga sajarasani. Aisu khara chahauba haibadani. Lauri aduda makhong macha aduna fan chongduna mahak chale. Asumna labukta kumba asi mahakti yamna pamjaba haibado oirami. Asum chatpana hauzikti mama khoina law kumliba mafam adu yaure. Thabana mamabu yengduna Ima hoi ima ai lakle ai lae. Makhoigi manak tamna jangsili bisakna. Thaba nang ngaibada aikhoidi warabani ko. Haitha pothabagi matamga loina henkhrabani. Hoi ine aina lambida lakpada lambi nakangda punba iroi kharana phau chaduna leiramba. Iroi singa duba tanbada khara thingdokhrini. Haima nangbo iroi ga tanba haibrane. Haitadina ine aidi loina hai aina haitaba thabak amata leite. Nakhoina hauzik tawriba thaba asisu tawba ai haigani. Imana yadabagi tawdabani. Imaudi maram yamna mokpanida. Se aduda famu ekhoi su karak lagi. Ima karo imagi chak seruk su purak labani aina. Thaba kari ensang no ne. Hoi ine haudai jani hawai mana khara longdaw tawri. Nangdi longdaw tawba insanga yamna thongba hairi jani ne. Thaba adumang noi. Labu aduda law soriba makhoi singdo lawrida ka khanare. Makhoi manga mukse. Thabana mahakna purakpa khaw adubu phakdoktuna madudagi chak chayom khara lawthore. Ine sina nangi chak chayomne. Aduga thamnana yomba aduna ine pisakini. Asi haiduna magi saru adubu mahakna pi. Thabana lawkumbi makhoi singi mayumdagi chakyom khomduna purakpani. Lay makhoi pisakhoina lawkumba asi ayuk anganbadagi kumba oibana ayuki chak adubu chade ayuki chak chadana kumbani. Bisakna kadai masira egido. Hoi aduduni. Napi amana amu thaba chaka chanaba
kari leirake nangbo. Ine, a kaitaldagi singzu leirakpani aduga charo. Singzu haiba. Panadum parida. Ado ine, singzu leirakpagi aigi selfie gadabani ko. Hoi hoi, pithok singai dana. Masida leimana. Karigi seno daise. Pigano. Masidi aina leibani. Jo, aina leikai leiraga. Masi ngang sidi ko. Bisakna. Thaba. Nang bajak charak labro. Yumda khara charak le. Sida so khara chadoini. Mama wu yengdo na makhatai. Ima, sida aigi chakhara hablo. Aisha sage. Thaba. Nang si onthong na chayet nahi. Yumda adum phazana chaba yada bro. Bisakna. Saja sanu. Chaja sanu kaidoge. Thaba. Se. Aingonda gisu chakhara hablake. Nang na saksa base. Yengba yamna nungai bani. Hoi ine. Se, sida hablo. Laimana. Ise, yaragani da. Aingonda gedum hablage. Yadi. Aingonda gisu hapke. Se, yarabo. Yarani ine. Charo. Thaba so, mane madon singi marak aduda chak chari. Bisakna. Labukda chak chabaki mahau asidi. Karidabo hangluragani. Haukre. Onthokna haukre. Bisak, nangi singzodo aingonda su khara habla une. Se, khara thangalo. Morok sadra ise. Singzu haisidi morok sadawni. Thaba, sasilo. Oktrabasu hairo, chak hablake. Yarani da ine. Asumna makhoi singdo chak charakpana. Haujikti chak chaba do loisilakle. Thabana. Ima, anude ayimu yumda hankrage. Halo, phasana halu ko. Bisakna. Thaba, hayeng ine na ne. Lau subagi sel phanglaba kanda. Imaugi phanek phasaba ama leibigadoini. Wafam asida Thabana harauraduna. Asengbagi ra ine. Yamna harawe. Leibidoini. Karigino da ise. Aduna tawbigano. Laima, imaugi bu tawda yaribo. Mahakna so aikhoigi mateng mayam ama pangbiriba sidi. Mahakna numit khudingi chak thilaktunani. Aikhoina chak charibasi. Aidi Thaba se onthokna nusijakre. Ine, phanek leini haibado kauni ko. Kaigumba kauradi aina kaidarakkedo yengu. Haima. Asumaina ga haini he masigi angangse. Haijasanu. Mahakna ngangtok saktorakpase. Aidi onthokna nusijakre. Thaba, yare, yumda karo. Yumdagi sathoktana phazana layuko. Nangi lekai koiba adusu tarumganuko. Aina halakpada yumda leiramdrabadi nang phugadabani. Aikhoi imagi hek tawraga phuni asidi bako. Hoi ima, nasa aise haujikti lesabi pharaba. Karino khangdemi. Lesabi pharabani kaidana. Hai, chaiki daba tawnuko nang. Laima, imauna hairibase sumdrado. Mahak ase lesabi pharabani ne. Imau daga ne phulakpaga yaroiko. Imau phui haiba pauk tarabadi. Aina ne nang amuk phugadawribani. Makhoi pumnamakna Thababu loina nungsi. Thabagi isam chamjaba ingau zaba mataw asinaso amuka henna makhoina mabu nungsi. Thaba mahakna purakpa khaw adubu makhuta amu yansele. Mafam aduda lairiba makhoi singdo yengduna mahakna hairami. Hoi ine, hoi indol. Ay amuk chatlagi ko. Ay chatle ko. Hai, phazana chalu ko. Yumdagi chathoklamgano. Thaba mafam adudagi chatkre. Bisakna Thababu yengduna sumna haire. Matawase kayada nusikhrabano yengune he. Magumba icha amatang yawzaramlabadi phagadabani. Ise, mama lukhrabi aina pupang sudana. Wana nawukjaba ichane. Haujikidi asumna leiri. Hayeng tungda karibo irakani khanbada. Aigi thamoise tattana wai. Karisu tawraise laima. Imau adu phaba sigibu. Phare iche. Chak chaba tokpagi kwamatab ama chase aingonda yauri. Aingonda su yaurida. Asumna hainaduna magi phijidagi kwamata amamam puthoraktuna chanarami. Ngaihak lauri aduda famlaba tungda makhoi singdo makhatana lau amuk sutharami. Somdana Thaba mayum adugi dhari aduda famli. Imanadi yumdagi sathoktana leiramu hai. Aina hojik tawdaba sibu karino. Sumaina asum phamdana leiba asidi talle. Aibu mama tamal khoigi ingkholda changduna chu huran sira.
Chubu khangsa saning le tawribase chu huralubana fagani asumna khalladuna mayumgi thonga du bolon selamladuna awang pangna haigalaklami asum lakpana mama tomal khogi mayuma pa du yaurare mama tomal khogi yuma pa sidi yaurese makhoigi sigi inkhola sidani chu mayam amana hawbudo chage haina hairubadi piraktabasi ai aduna hekta wapal marak asida lisinduna phaujingkhragi asumna khalladuna thongalgi nakalda hawba wapal marak aduda lisilami aduga inkhola aduda phawdoklami inkhola adugi mataida chu mayam amana hawduna lairiba adu mahak uri sudi sida hawduna lairedana hawrani don thongna ama hekta phathudek laga lore thaba chu aduna hawriba mafam adu tamna jangseli chu amabo mahakna thudekna bakanna hotnarami pa hekta ti uhaibi yadini masiso masi asi haiduna makhut aduna kanna muktuna chu adu thudeklami ha teklidana hawjikte kamdawe hawrani deko mapu tholaktringe sida thuna mukta chalhokige thaba chu masang adubu paiduna warak adubu amuk phawdoktuna thongalda tholaklami chu adubu mayana amurak tiktuna makak amachai hawe sidia kuthuma mani he lambi aduda chana chu adubu chari tanja adudana papa khanga makak lambi aduda laklami bibana thababu ubada mapukningda khali thabani ne magi si mama tamal hoidagi chu huralaga chariba soidana oigani khangani dana nang laknagi yang asumna khaladuna thababu yengdana mahakna kawi thaba ho thaba nangbu chu chari ro chari ne nangi chu do mama tamal hoidagi huralakpa onthokna mankreda nachadabado nangna kari khangladana aibu migi mapot yamna huran badawna hoine phare ne adu thaba ai nangonda wa amatang sum hagidana kai wano hayo ado nang saudi saurakanu ko aikhoi ani koine rasidana bibagi wafa masida thabana hai sakthiba nangna koine se hairaga aini hekta yabigadra nasak adu yeningde kainomni nangde se saukhino aina haise amukta yawoba yaba ngamloi karigi koinaba chu asina kalura nang aima thaba nangdi tasengna kainom tawbo oire nangna jari bachu do mama tamal hoidagi ne haiba aina chapchana khangba jani likhraba mama tamana de kaidanungda chu adu chaw haina nangonda lemna khakpiram loiba aina haiba wa sida nangna yadrabadi chu huran bagi mama tamanda takani koide wafam masida thabado mahangna chu hurak lakpadu tasengna pibana khangkhraboi haina ninglami thabana piba aina na haibado yarageba ado mama tomalda aina chu hurale haina di haidokanu ko nangna bu yarabadi aina karigi haidoklugani thaba nangni yare hairabanina aikhoi ani chinyagi laikola duda nuksi wari saruse kariya nuksi wari saruse haiba tali piba ai chatpa tali ko aina chasi haibasida nangna yadrabadi mama tomalda hekta haidokle aidi piba nang saunaba ima hala ambatare nangna unase haibado hayeng oina unarase hayeng haiba phare hayeng do soidana nang laugo nang aiduna leramnadabani hoi piba do makha pangna chatkre thabana chu adobo amuk tiktuna mathanta haije piba haiba angawba sina aingonda hariba sibu karigino karigi maga unaba sungwe unaroi chu adubu chaduna mahak mayum tamna chalame mayum yaure hojikti ima halaktriba maline aiko ima adubu thengida aibu ima ngairusira hoida thongalda ima halakpa ngairuge asi haiduna thaba thongalda tholei konthong aduda famduna mamai aduna awang onduna mama bu halakpa ngairami ngihak leibaga mahaki mama leimado mayumda halami mana halakpa adubu ubada thabana ima nang halabo ai sida famduna ima halakpa ngairamini yumda adu ngaiba yadabro nangbo ado ima achapo lerakpro thaba labukta bukanana achapo yona bagi ima na chaluri base labukta ne labukta o
Mama macanido mayumda sangli. Karanga na halaki hay na tawbani. Ado bu yade, hekta thengdoki. Thaba, imungdagi imagi phanik amata puthoro. Ima amuta iruzagi. Iruzaraga ne, chak thongna batawgi. Hoi ima. Asi haiduna thabana imungda changduna phanik ama lawthoklami. Madubu mamada amukpi. Ima, sida lairi. Nangbo nakhong nakhut hamlabro. Hamdri ima. Hamtoklaro lao adudi. Asumna thabana makhong makhut hamli aduga laimana iruzari. Namidangi matamni chakhumda laimana chakana thongli. Mana aduda thaba so lairi. Thaba, nangbo chak lamlabro. Lamde. Ima chak loi dawre ko. Laimana machanupida amuk yengduna. Kaino nana tawriba aduna. Mai adubu hotliba karigino. Ima, maitan manung asida alu laurini. Ima gi bema. Nangse angang masaga chap manayda ko. Angang oiri kanda tawba sajato. Haujikso adum tawduna lairabadi yararoi ni nangbo. Kharaso hongdokpa tamlo kaidawge. Ima, sumaina maida alu lauraga sabase yamna hawi. Nangna khangda tawrini. Nangsibu karam nangang nagadoino khangdrada. Sese, ima sak thinaba tawrage. Nang soida thawlo. Thaba thawlei. Laimana chak thinaba thawrang tawi. Thaba na wakhalda khalei. Haima. Aina ngasai chu chakhibage aremba khara mapanda lehaubanine. Amuk chagi tawraga kawbu kawe aidi. Amuk da losilokige. Asamna khalladuna mapanda amuk thawlaklami. Hai, kaidana amuk thawlibaduna. Ima, mapanda ne. Thorkhranu lao. Thaba na mapala tu da yengi. Aina ngasai thamlamba adubo sida natabra. Oh, sida lairi. Makha da lairi bachu adubo lokhalami. Thaba na mamit aduna makha thangbaramda haipe yengtholuba matamda maijao amagi sakta mama mahangna urami. Maini ne chakliba side. Kanagi yum oiraba jano. Thaba na imungda thuna jangsinduna mama da pautami. Ima, aso makharamda yum mama maina chakpa male. Ha, yum maina chakle haiba. Mama macha animak mapanda thole aduga makharamda yengi. Yum amatang sunatana ani ahum maina chaktun lairibado laimana uri. Madubu ubada mahaki mathamoy adudi swai laukhirami. Amakak sunatana ani ahum suna yum mai chaklaba. Karam tawriba janu masibo. Kanagi yum singbu oiribano onthokna nungaitida. Ima, kaigino yum mai chakliba se. Thaba, ima su khangdine. Asomna mama macha anina mapanda lairingai tanja asida lambi eduda miyoi kharana lau duna chenabagi makhol adubu amuk taraklami. Khonjel aduba tabada laima mahaki mathamoy adudi hena pakhatpa haibado oikhirami. Mi kaya amana lau duna chenariba asina kari tawba yaraba jano. Asom makharomda karigumba amadi soidina taramlagani. Aibu khangningkhreda. Makhoina lauriba sisu karino haiba khangba ngamde. Ima, mi mayam amasu chenare. Ayamna kizai. Sese, karisu tawre, kigano. Ima lairiba sidi. Nupa mayam na hatu na laimagi mayum da sensilai. Laima na makhoida sensilakliba nupa aduba uraduna. Ibunga, thoiba. Kari tawnaba yaurabage. Yum mai susai. Mi kaya amasu sorok lamjau asida koi chenchene. Nate, kari thawtok thoklabage. Itaima, yum thangnaba laibak asidagi khusu khulai paiba lanmi mayam amana aikhoigi khungang asida landarakle. Aso makharomdagi landarakpane. Yum kaya amaso mai thahore. Makhoina afang mi kaya amaso halhore. Mathai hingnabani chenaribase. Itaima, thaba sipuduna mafam amada chengkro. Laimadi hena pakhatkre. Kari haiba, lal lakle haiba. Ibungo, kadomdano, imai chana hausi chengadawriba asibo. Itaima, awang thangba somda chenbiyo. Ngamlagadi aikogi konung yonaba phawba chenbiyo. Konung bu yorabadi soidina thawai hingani. Oh, phare, isa asipuduna ai chenkragi. Itaima, khara thubiroko. Panthaduna lairabadi soidina khudong thiba nangbuye. Ai supawase amuta laikai asima sinba thungna khangnaba sandokluge. Asamna hairamduna thoibada mafam adudagi thuna yangna chenthokirami. Mahangna asamna lauduna cheli. Ho leibak macha sa, hauji akan bala lakle. Na thoi hingnaba chenaro. Laimana macha nupi bu yengduna imagi thaba
Ima icha ani susielasi. Ima, ay yamna kizare. Fatraba makhoigi makhuta tadringai chelhaurasi. Ima icha gi thawai hingdaba yade. Ima, chakti. Ima gi thaba. Hauzik chak chaduna legadaba matam nate. Chasilao. Asi haiduna leima mayum adubu hanna changlamda machanupigi makhudang adubu paiduna mayum adudagi chenthoragli. Awang pangna machabu puduna chenkhirami. Namidang asida ikhang khanghaudana maikai amadagi lalaklami. Lan asina maram oiduna khul aduda leiba khunja miyoi ado mathai hingnanaba magi thokpa lan chenarami. Kana amana mayumda loijaba santongduna lan chelami aduga kana amana miroi tongduna lan chelami. Somdana lanfamdani yumthangnaba leibaki lanmi aduna khul aduda leiba yum kaya ama mai tharami. Makhoina phangba mi kaya ama bu halami. Hairiba khul asibu makhoina loksinaba hotnarakpani. Lanmi nupa amana lanmi sa khul asida leiriba yum khudimak loina mai thadokadabani. Thengnaba miyoi khudimak loina tumna hatkadabani. Amata hinganba yadeko. Lanmi aduna magi thokpa mai thaba yaw mi hatba yaw tawrami. Amamba ahing aduma chaklaba yum adugi maingalna pungan hek ngalami. Laima amadi thaba mama masa ani sukanna lancheli. Thaba na iroi nakalda leiribado uraduna. Ima, ay chenbada yamna ware. Asida leiriba iroi se masida oina itongi. Isabu ware heba. Hoise, iroi sida oina tonglo. Ima na chelaklagi. Ima, iroi mathak asida aibu amukta khara thangatpiyo. Hoi. Asi haiduna thabana iroi mathak aduda tonglami. Iroi adu tongduna lanchelami. Thawai hingnaba makhoi kaya amasu lancheli. Makhoi romgi maikai gi ningthaunasu lan haurakle haibagi pawa sitarami. Ningthau paireidona. Kari. Aigi leibak asida lan hauраklaba. Kayada mapukchel phatkidraba yeknaba ningthauno. Phai, khanganidana. Tumna hatke ngasidi. Leibak asigi lan misa. Haujimak lan taunariba mafam aduda chase. Yeknaba pumba loina hatkadabani. Khudak aduda lan mising ado lan taunariba khul adu tamna jangsilami. Khul aduda angakpa amagi maongda lamba anina lan sonarami. Mathangi numine ayuk aduda khunja miyam amana konungi paklaba lampak aduda phamduna leinarami. Makhoi singi thamoi edo yamna wanarami. Konung aduda leiba miyoi singna lanjenarakliba makhoi sing adubu pizza pithak tawrami. Maharani na miyam aduda yengduna. Leibak miyam sing kari sapakhatpigano. Hauji kana mafam aduda lan sonari. Makhoi romgi ayamba lan mi sire haibagi pautai. Lan ase aikhoina soidana ngamgani. Kari sapakhatpa tawbigano. Maharani na somna makhoi singi mathamoi adubu themjinbirami. Leimana machanupi thababu chena konduna hai. Imagi thaba. Ima ichagi mallaba yum adubu maina jaklamlagadra. Kari phibamda yum adubu leiramgani. Ima se kapkano. Aikhoigumba mi mayam amasu masida leiriba asidi. Mama macha anigi nakalda pisak suphamli pisakna. Laima miyoibagi punsi haibase tamba ngamba nateko. Ingna singna leijaramba khul adubu uphun tana nekhaibida. Iche yum adubu kari phibamda leiramgadaba. Khangde laima. Yum ayamba nadi mai thai haine. Aikhoigi so soidana yarumgani. Iche ayamna ware. Karino tawriba matawasibu. Kapkanu se lana se aikhoi na ngamlabadi khul aduda amuk hanjinduna aikhoi leiba yagadawribani. He taibang se mamapu nanai aikhoi na landa mamagta oirabadi lana se aikhoi na ngamhanbiyu ko. Asamna makhoi singado mathwai wana leiri. Somdana lanfam adudani ahing supa ama akan bamaungda lanthengnaraba matungda ningthau poireidona lan ngamlami. Yegnaba singi lanmi butumna hatlami. Khanglabra ningthau poireidon aina leiringaida nakhoi kana amatana aigi leibaktagi lammachet ama phabu munmer ngamloi. Nakhoi na khullasibu uphun tana nekhaibagi haujikti nakhoi pumba loina sirido. Nungaire ningthau poireidon ai yamna nungaire. Ha. Asomna lan ngamlabada harau mathai kaduna makhoi singado konung tamna haleklami. Lan ngambagi mapawase konungda leiriba makhoi pumnamakna loina tanarami. Masida makhoi yamna haraujarami. Laima haujikti lana singamlabanina aikhoi
ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯦꯕꯣ꯫ ꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯁꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯩ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯦꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯈꯔꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫